Witam Was i witam Was Golf Plus po piaskowaniu. Tak to się prezentuje. Te ciemne plamki to są miejsca, gdzie kiedyś była sobie korozja. Tak to się prezentuje tutaj od spodu, płyta podłogowa. Tutaj okolica zbiornika. Miejsce mocowania sanek, tutaj wahacze, tutaj było to takie najgorsze miejsce, podłużnica. No jak się tak przyjrzeć, to tych takich miejsc, gdzie ta korozja sobie siedziała, troszeczkę było. Także sądzę, że pacjent uratowany.